Ашкол аҿы зҵара хзыркәшо аҵаҩцәа еснагь раԥхьа ишьҭоуп имариам аус, наҟ-наҟ рҽыззыркуа азанааҭ алхра. Уи аус ибзиан иазхәыцны, ишәаны, изаны, ҭакԥхықәрала иазнеилар ауп. Ашкол аушьҭымҭацәа уажәы иреиҳау аҵараиурҭа аҭаларазы ашәҟәқәа аналаҵатәу аамҭа иҭагылоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым афакультетқәа рахь адокументқәа рыдкылара. Арахь иааиз абитуриентцәа ракәзар, ргәы хыҭ-хыҭуа арзаҳалқәа рхарҭәаара иаҿуп. Ауниверситет аҭаларазы адокументқәа алазҵо дыруаӡәкуп Михаил Гочуа ихьӡ зху Лӡаатәи актәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Фатима Анҭилааԥҳа. Аҭыԥҳа иалылхит афилологиатә факультет англыз бызшәа ахырхарҭа. Хәышықәса раԥхьа уи сҭахеит уахь сҭаларц. Саныхәыҷыз инаркны схатә гәаԥхарала исҵон англыз бызшәа, насгьы арҵаҩы сымоуп, уахь сныҟәалон лышҟа, уа ислырҵеит даара ирацәаны. Сынглыз бызшәа иаҳа исҵарц ибзианы азыҳәан сахәаԥшуеит англыз бызшәала афильмқәа, насгьы срыԥхьоит ашәҟәқәа ирацәаны, сазыӡырҩуеит амузыка. Фатима Анҭилааԥҳа англыз бызшәа аҵара лҽазылкырц лыӡбазар, Инесса Григолиаԥҳа ажурналистика аҟәша алылхит. Лара илҳәоит азанааҭ алхра лара лзы ишымариамыз. Азанааҭ алхра уи сзыҳәан даараӡа иуадаҩын, ашәаҳәара аганахьалоума, насгьы даҽа занааҭк алсхуама, аха уажәы исыӡбеит, ушьҭа сҭалоит ажурналистика. Сара еиҳараӡак исҭахуп ателевидениаҿы аус зулар, даараӡа исгәаԥхоит, есқьынгьы сашьклаԥшын уи шымҩаԥысуа, уи азыҳәан агәаҳәара ду сыманы иахьа сҭааит абри ауниверситет. Сахьааиз иахьа исҭахны, исгәаԥханы иалсхыз асанааҭ азыҳәан зегьы насыгӡоит. Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭаҿы адыррақәа рырҳара згәы иҭоу аҿар досу рҭоурых ҳзеиҭарҳәеит. Сҭалеит ауниверситет Урыстәыла. Уа исгәамԥхаӡеит, ҩ-курск срылган, уажәы абра сҭаларц сгәы иҭоуп. Абри афилологиа афакультет, ажурналистика иаҳа сгәы азцоуп ҳәа схәыцуеит. Ажурналистрахь сцозар, аредакторра, убри иаҳа сгәы иазааиуеит. Ауниверситет иҭаларц уажәнатә зышәҟәқәа алазҵахьоу абитуриентцәа рхыԥхьаӡара 120-ҩык иреиҳауп. Адкыларатә комиссиа аусура егьырҭ ашықәсқәа излареиԥшым ҳзеиҭеиҳәеит акомиссиа алахәыла Адгәыр Какоба. Иаҳҳәозар, араҟа аԥсуа бызшәа иахьынӡардыруа аҩаӡара аилкаара иазку акомиссиа ҷыда ыҟоуп. Уаҟа абитуриентцәа зегьы, иарбан сектору изҭалозаалакгьы, рызегьы аԥсуа бызшәа ахьынӡардыруа иазкны аиҿцәажәара мҩаԥыргоит. Уи изыҟаҵахо уи азоуп, анаҩсан дара ианстудентцәахалак аԥсуа бызшәа афакультетқәа зегьы рҟны ирҵоит азыҳәан, аҩаӡарақәа еилых-еилыхны агәыԥқәа ҟаҵаны, иҷыдоу апрограмма ала дырҵара иалагоит. Убри даараӡа анаҩстәи арҵаҩцәа русура арманшәалоит. Иара убас сынтәатәи аҵара шықәсазы иӡбан абитуриентцәа рдокументқәа аналарҵо аетап аҿы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Қәҿиарала ауниверситет иҭалаз, 10 мш рыҩныҵҟа азҵарахә зшәаз аҵараиурҭа иахыԥхьаӡалахоит. Араҟа иҟоуп абиуџьет ҭыԥқәа реиԥш аԥарашәарала аҭыԥқәагьы. Сынтәа убас еиԥш иӡбан иҭало абитуриентцәа зегьы аицлабра хыԥхьаӡарала абарҭ аконтрольтә цифрақәа иреиҳамкәа иахьыҟоу азанааҭқәа зегьы рҟны ҩ-маҭәарк рыла аиҿцәажәара мҩаԥыргоит. Убри аиҿцәажәара амҩаԥгара ахәшьарақәа рыла иҟарҵоит, убри алҵшәақәа рыла ирыдыркылоит. Аицлабра ахьыҟоу, ахыԥхьаӡара иахьырацәоу имҩаԥгахоит аԥышәарақәа, нас аԥышәарақәа рылҵшәақәа рыла адкылара мҩаԥысуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы абитуриентцәа рҿынтә ашәҟәқәа рыдкылара хацыркын ԥхынгәымза 8 рзы, иагьымҩаԥыслоит ԥхынгәы 10-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.